Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a effectué ce dimanche une visite de courtoisie à deux figures coutumières du pays. Sa Majesté Naba Gigempore, roi de Tenkodogo, et Sa Majesté Naba Yamde Kouriyir Swaba de la province du Kouritenga. Cette démarche visait à exprimer sa reconnaissance et à solliciter des bénédictions pour la paix, la cohésion sociale et le vivre ensemble au Burkina Faso. Le chef du gouvernement a également salué l'engagement du Dima de Zungrantenga pour la préservation des valeurs de fraternité et d'unité en parfaite harmonie avec la vision du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Hors du Burkina, au Mali, 11 terroristes membres de l'État islamique au Grand Sahara, EIGS, se sont rendus aux forces armées maliennes dans la région de Gao. Ils ont remis leur équipement lors de leur reddition. Parmi eux figure Abrahim Boubacar alias Oubel, considéré comme le chef d'un groupe armé actif dans la localité de Tessit. Selon l'état-major des forces armées maliennes, une procédure d'identification est en cours. Les autorités maliennes assurent leur prise en charge dans le respect des protocoles en vigueur et des conditions de sécurité. La CEDEAO a déployé une mission d'information préélectorale en Côte d'Ivoire. Arrivée à Abidjan hier 29 juin 2025, elle y séjournera jusqu'au 5 juillet prochain. Conduite par le professeur Théodore Holo, ancien président de la Cour constitutionnelle du Bénin, la délégation est composée d'experts électoraux et de diplomates ainsi que plusieurs ambassadeurs accrédités auprès de l'organisation régionale. Cette mission vise à évaluer le processus électoral en cours conformément au texte de la CEDEAO relatif à la démocratie, à la bonne gouvernance et la prévention des conflits. On rappelle, les élections générales en Côte d'Ivoire sont prévues pour le mois d'octobre 2025. Au Niger, le Premier ministre Ali Mahaman Lamine Zeine a procédé samedi dernier à Niamey à l'installation officielle des 194 membres du Conseil consultatif pour la refondation, instance appelée à remplacer l'Assemblée nationale. Composée de personnalités non élues, ces membres ont été désignés par les régions ou directement par les autorités. Sans pouvoir législatif, le Conseil consultatif pour la refondation aura pour mission de formuler des avis et recommandations au profit du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie et du gouvernement sur les grandes orientations nationales. Ce flash en fait terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. I barka Savan TV get basuno ne tondo pami la yibe wa kiba kuisa ne mor wakato PP e nan singala ne Burkina Faso ministre Bamsman gilgil woto ne rasma nora to sir gilgil woto ne ti ka ne ka woto ne ab gilgil poga pama ro mik na ma woto ne an so ne dile twen so da ten ku ro dima ki kam pole ob to so sa ne ba ob le ben ke kuli ten province wa ob so sa ne kuli ti yil so ba bam fa ya managra wenge o pɛga bãmb me sẽn dɩk na kẽnd roto na nam kãensã n tʋm to-to laafɩ na lebg n wat soolmã pʋgẽ wa Burkina Faso tẽngã taoor soab menga sẽn yãk yam n dat bũn ninga wã yaa rẽ tɩ pẽg wotone rog n mika taoor dãmba yiibã wotone n pẽg b sõma la b kell n keng b raoodo tɩ b kẽng woto tɩ b sã n maan woto ad b mikdame tɩ b sõngdame tẽngã gãan laafɩ wa wɛɛngẽ. Wakat kãngã tɩ Mali tẽng wã d sã n lik bed mikdame tɩ yaa terrorist rãmba ra tũud tɩ tãnsob n wẽnse sõor sẽn ta bãmb piila a yembre la sẽn mong kongẽ n kẽng n na n tɩ rʋʋg b zab teedo la b rɩk b mensã wotone n kõ tẽn-gãan bãan dãmba bilgdame tɩ yaa babg ninga b sẽn boond tɩ Gao wã dɩlle b kell n tog n wilgame bala tɩ sɛd sɩda leella lebg n zu-lɛɛga bãmb kongame dɩl yaa. Yɛl nins sẽn be la bãmb me tɩ togse la b kose tɩ b reeg wotone b sʋkã tãn-sobẽ kãsengã yembre, tãn-sobẽ wẽng kãsengã yembre n boond terroriste kãsengã yembre n be beene, yʋʋra yaa Abrahim Bubakare, tɩ b ra boonda t'a Ubelle. Nin-kãngã wilgame tɩ yaa terroriste kãseng meng wotone sẽn tʋm wẽn n tʋm wẽn wotone babg ninga b sẽn boond tɩ Tesitã la sã ne sodasa taoor dãmb wotone. Bãmb wilgame na kẽndr yẽ rɩkame tɩ b rɛɛba, na kẽndr me rɩkame n baood vẽenem yaleng wotone b zutu, la b wilgame tɩ bãmb me wala noe sẽn gãneg tɩ yaa to-to b geta b yelle wala rɩtl wɛɛngẽ la zẽng sẽn pa rẽnda. Wakat kãngã tɩ Côte d'Ivoire tẽng wãm saam-biisi ad beene CEDEAO sulla tʋma neba tɩ tog n be be wotone taoore tɩ vota nan pa ta tɩ neem tɩ yẽ saba me wakat b sẽn yãk Côte d'Ivoire tẽngẽ wã a yẽresdame n wat dɩl sẽn sɩng ne zaam woto. CEDEAO sẽn tʋm b rãmba be Côte d'Ivoire, b na n zĩnda be n tɩ tãke ki-paal la sẽn wat woto wa zɩ wa kiuugã a rasmã nuwã wotone. Dɩl b sʋkã beene Cour constitutionnel la taoor sab kodga professeur Théodore Olo naaga beene sẽn leb n paase neb sẽn tar bãng minim n kẽed vot rãmb wɛɛngẽ, paasa b sẽn boond b rãmb tɩ diplomate rãmba ne ambassadeur dãmba. Yaa bãmb fãa la sẽn lagem taab wotone n be be wã. Tʋʋm nins me b sẽn na n tʋme yaa sulg n ges woto na kẽnd ning sẽn dɩka sẽn kẽed ne vot ninga sẽn kell n zẽka n wat wotone wã t'a sã n tũuda wala CEDEAO wã me sẽn gãneg bũn ninga wã bas yard na n pʋgẽ leb n gese zã-sõng wɛɛngẽ, la leb n gese n beood pĩnd-pĩndã tɩ kẽ taaba ra wa zĩnd tɩ neem tɩ sã n na n ges rũnã meng woto Côte d'Ivoire yaa taktame take vota yĩnga. Dɩl d sã n na n maan tẽere Côte d'Ivoire vota b yãkame tɩ wat wotone vot n yãk tẽngã naabã, la b wilgame t'a na n yɩ octobre kiuugã sẽn watã, dɩl yaa rõana yʋʋmda bala. Niger tẽngã kiba la n na n baas ne sãn-biisi tɩ d na n wilg lame tɩ premier ministre a Ali Mahaman Lamine Zeine bãmba sibra raar wotone wã b zĩnga neb sõor sẽn ta bãmb 124 sul pʋga. Sulla me boonda lame tɩ Conseil consultatif pour la refondation, kʋ-koɛɛg n boond tɩ CCR. Dɩl sul kãngã wotone wã bãmb n wa n deege député rãmb zĩig wotone ra tɩ wilg tɩ Assemblée nationale la bãmb tʋʋmda wotone wã had yaa nin-kãensã n kell n deega wotone. B yeelame tɩ fo sã n ges sulla pʋga yaa neba, tɩ fo sã n na n gese yaa région rãmba babs-babse n yãk b sẽn dat tɩ b rãmb zĩnd be kẽer me leb n yaa tẽngã zãadb n yãkba lagem taab woto sõora 126 dogd wotone wã tɩ b na n sulge n getẽ bãmb me sẽn tõe n kõ yam to-to, bãmb me sẽn tõe n taasd koes to-to, la b tõe n sõng to-to sẽn na n yɩl n bala n wilg so-sõngo la yãare tɩ zã-sõng tõoge n zĩnd Niger tẽngã pʋga. Dell sã n na n gese b sẽn na n zĩnig nin-bãmba raar wotone wã ad no-rɛɛsdb sẽn yɩ tẽmsã a yɛɛsa tẽm sẽn lagm n zĩnd be Burkina Faso la Mali zẽk n tɩ paas mosã ne Niger tẽngã rãmb meng sẽn zĩnd beene wã. Y bark t'a kiba kãensã n la be nusẽ wakat sẽn wa tɩ d le paam taaba.